Sgwrs enghreifftiol ffilmiau. Siwmai, Emma ydw i. Dwi'n 13 ac yn byw yn Blaena. Dwi'n mynd i ysgol Bryn Mawr. Siwmai, Jane dwi. Dwi'n 13 ac dwi'n byw yn Bryn Mawr. Dwi'n mynd i ysgol Bryn Mawr. Sut ydych chi heddi bobl? Ddim yn rhy ffôl, ser. Dwi ar ben y byd, diolch, syr. Rhaid i ni drefnu noson ffilmiau. Ac mae hi ar nos Sadwrn yma yn y sinema. Pa ffilm hoffet ti weld? Hoffwn ni weld Zorro. Beth am dy ffilm di? Dwi eisiau gweld Twin Town. Mae hi'n ffilm gomedi gyda Rhys Ifans. Mae Zorro yn ffilm antur gyda Catherine Zeta-Jones. Oes cysylltiad â Chymru gyda Zorro? Oes, mae Catherine Zeta-Jones yn y ffilm ac mae'n dod o Gymru. Oes cysylltiad â Chymru gyda Twin Town? Oes, cafodd Twin Town ei ffilmio yn Abertawe ym 1997. Oes Cymru eraill yn Zorro? Oes, mae Anthony Hopkins yn y ffilm. Beth am Twin Town? Oes, mae Llyr Ifans ynddi. Pwy ydy dy hoff actor ynddi? Fy hoff actor ynddi ydy Rhys Ifans, achos mae'n ddoniol. Ti? Fy hoff actor ynddi ydy Anthony Hopkins, achos mae'n dalentog. Pa mor hir yw Twin Town? Mae'n para am 90 munud. Pa mor hir yw Zorro? Mae'n para am 120 munud. Beth yw oedran Twin Town? Mae Twin Town yn ffilm 18 oed. Beth am Zorro? Mae Zorro yn ffilm 15 oed. Ble wyt ti wedi gweld y ffilm? Dwi wedi gwylio hi ar Netflix o'r blaen, ac roedd hi'n anhygoel. Beth am Zorro? Es i Gaerdydd gyda fy ffrind o'r enw Nathan i'w gweld. Aethon ni ar y tren. Pam wyt ti'n hoffi Zorro? Heb os nac oni bai, mae'r effeithiau arbennig ynddi yn wych. Dwi'n dwlu ar Twin Town, achos hi yw fy hoff ffilm siŵr o fod. Pwy yw dy hoff actor? Fel dwi wedi sôn amdano o'r blaen, Anthony Hopkins ydy fy hoff actor. Yn ôl y we, cafodd ei eni ym 1957. Mae gwallt llwyd a llygaid glas gyda fe. Erbyn hyn, mae'n byw yn America. Beth amdano ti? Fel dwedais i yn gynharach, Rhys Ifans ydy fy hoff actor. Yn ôl y we, cafodd ei eni ym 1973. Mae gwallt golau a llygaid glas gyda fe. Erbyn hyn, mae'n byw yn Lloegr. Rhaid i ni wahodd rhywun o'r ffilm i ddod. Pwy hoffet ti wahodd? Hoffwn ni wahodd Anthony Hopkins a Rhys Ifans, achos mae nhw'n cool. Faint ddylai tocyn cinema costio? Dwi'n credu dylai tocyn cinema gostio £2. Wel, dwi ddim yn mynd i'r cinema, ond dwi'n credu dylai lawrlwythiad ar iTunes gostio £5. Iawn te. Pa ffilm sy'n orau dy ti wylio? Mae'n well dy fi wylio Zorro na Twin Town, achos mae'n glyfar yn fy marn i. Paid am malu awyr. Yn fy nhyb i, dylen ni ddewis Twin Town, achos mae'n well na Zorro. Roedd ti'n siarad dwlu. Dwi'n cytuno. Nawn ni wylio Zorro a nawn ni wahodd Anthony Hopkins.
Dwi'n cytuno hefyd. Hwyl! Hwyl fawr, ffrindiau.